olema see, vaata nagu intervjueerivalt, et sa hakkab küsimusi küsima. Tere, mina olen Oskar. Tere tulemast minu kanali peale. Te vaatate ühte YouTube kõige edukamat YouTuberit ja te peate panema subscribe, sest selles episoodis juhtuvad kõige paremad asjad alati meiega. olen siin Silvaga, lähme Karingusse, mis on siis Opel esindus ja me pildistame seal kahte autot. Ja kolme, ma ei tea täpselt. Me ei tea isegi täpselt, aga kõik asjad, mis üldsegi Silva fotograafiga seoses on, on siin väikses Opelis. Ja sul on endal ka Opel. Jaa, täpselt. See olen kinni makstud. Oledki. Jaa. Ja sa ütled kindlasti, ostka Opelit. Ostka Opelit kindlasti, kõige parem auto üldse. Peale seda me lähme MyFitnessi, kus teeme ühest mu sõbras portree pildi. Tal on vaja ühte head ilusat pilti endast ja siis ma mõtlesin, et ma aitan oma sõbra edast välja ja teen selle iluse pilti teemast. Minu, kui teie olete minu sõber ja tahate ilusat pilti endast, siis kirjutage mulle. Müüme ilusaid Opelid, teeme pilti, genereerime ideid. Mitu Opelid sa maha müünud oled? No mina olen kuskil mingi 30 Opelit maha müünud või rohkem. 35. Mis sa tegid enne, kui sa pildistama hakkasid? Ma arvan, et mitte ma ei arva, vaid ma käisin koolis ja siis ma käsi käes sellega tegin pilte. Ja siis said koolid läbi. Siis ma mõtlesin, mis ma meluga peale hakkan. Siis ma hakkasin seda pildistamist tõsiselt võtma võid. Ja siis mulle tundus, et see võiks olla see asi, mis mulle, noh, ma tundsin, et see on see asi, mis mulle meeldib ja millega ma tahaks tegeleda. Ja ma hakkasin seda vähe tõsisemalt veel võtma. Ja õppima ja arenema ja failima ja nendest failidest jälle omad järeldusi tegema. Ja nüüd ma vaikselt toimetan omal rajal. No. Teen vaikselt. Ja siis sa ei ole siis tavalist tööd nagu üldse teinud peaaegu? Nagu ma ei tea, mingi tehas või Mäkis või grillid? Ei, selles ei, nii ei ole. Okei. Okay. Ja praegu sa tahad selle Opel bussi maha müüa, jah? Praegune eesmärk on see buss tõesti maha müüa. Aga selleks, et saaks buss ilusti maha müüa, selleks on vaja teha ilusad ja esinduslikud müügipildid, mida esindus saab kasutada ja minu eesmärk ongi siis teha need head fotod. Ja isegi inimesed, kui te tahate oma tavalist autot, sõiduautot müüa, siis kliki toob koju ilus pilt. On ju? Jaa. Vaata, hea pilt jätab ilusa ja esindusliku mulje nii autos kui ka müüjast. Tõsi. Ja kui sa näiteks sirvid auto 24 ka ja sa näed nagu head fotot, siis nagu paratamatult see jääb silma ja sinna sa klikid. Ja. Et nagu pilt võib olla mingi hult öödeldud, aga nagu mina pigem lähtun nagu nii, et pilt võiks olla hea, aga nagu võimalikult puhas ja professionaalne. Jah. Et ta oleks ikkagi nagu loomulik ses mõttes.
esimene auto meil müüdud. Väga hea. Ja müüme nüüd järgmise autoga ära. Okei. Okay. Äkki sul oleks siukest bussi vaja? Mul oleks vaja bussi. Teed näiteks endal mingi campervanni conversioni sinna vaata. See ongi siuke tripid ringi kuskil Euroopas ja teed contenti. Jah, aga kas nad ei, kas Opel ei müü multivanni? Ei, Opelil... Ma oleks vaja multivanni. Jaa, T4. Joo, Opelil on oma mingi see mudel Safira Life. Tegelt. Jaa. Mis on põmst nagu multivan või noh, samasugune. Ja seal saab magada sees. No sa saad umbes, ma arvan, neid ismed ja asju niivisi sättida küll, jah. Okei. Okay. Laud on seal. Peaks olema küll, jah, ma arvan. Sa ei tea isegi, mida sa müüd. Tere. Ei, no see oleneb sellest paketist nagu. Okay. Aga ma räiget tahaks endale siukest. Ma ka. Võib-olla. Isegi uus olema, ta võib vana olla, aga siuke nagu multivani laadne buss, mis on tehtud nagu campervanniks vaata ja sa sellega näiteks tripid ringi Eestis või kuskil Euroopas ja lihtsalt nagu oled. Ja raha tuleb lihtsalt sisse. No, jah. Aga see oleks mu nagu unistus. Mul ka. Võti aga alla selle eespades luks lahti. Ma olen ise paika. Nii. Järgmiseks müüme ära selle punase kombo. Väga hea. Huvitud värvi on see taast kõik valged. Kuidas see punast värvi on? See on kogemata punane. Me ootasime autot nii selle nii trailer ette, kui pidi see auto valge olema, aga tuli kogemata punane. Tavaliselt ei näe nagu siukest punast, nagu see on päris äge. Ma tegelikult Coca-Cola punane. Opelil oli kunagi Coca-Colaga lepingud, et siis tehti... Olen kui meeldi, et Coca-Cola korsusel meeldi punast, siis on Coca-Cola punane. Noh, okei, okay. Päris äge. Nii et müüme selle Coca-Cola punase kumbo maha. Müüme. Tšau! Tšau! Mida ma tõen? Nii, stop! Kule täna vähem nüüd! Okei, sobi! Unikaalne feature! Jah, ainuke unikaalne feature on see, et selle autole taga ukse! Mitte selle autole ei ole luuk! Neid tegelikult jällegi kogemata tulid. Tegelikult meil hinnakirjas uks ei ole. See auto on müstika. Kuidas see auto meie jõudis? Värv on vale, uksed on vale, isegi tüüp on vale tavaliselt. Värv on parem kui oleks. No okei, see selleks, et õnneks saame seda värvi tasvata, muidu oleks peatselt meest maksma veel. Kui tavaliselt need autod on kõik need N1 kaubikud on need autod, siis see kogemata tuli veel sõidaauto versioon ka veel, nii et see auto on täiesti. Oleks see klendi auto, siis oleks nüüd loobunud sest autost. Okei, see on päris äge. Valged autod on odavamad või? Jah, peaks olema küll. Kas sa vaatad tihti läbi augu? Ma vaatan mitte väga tihti, aga tuleb ette. Et olla nagu kindel, et kõik on paigas, siis ma vaatan. Kui sulle pakutakse seda autot sinu auto vastu, kus sa vahetaksid? Muidugi ma vahetaksin. Vaata kui palju fototehnikat siia. Mul ei oleks ühtegi mure, et ma saaks iga pool käia. Mis su kõige aegade lemmiku Opel on? Minu kõige aegade lemmiku Opel. Nagu uutest Opelitest on. Ei, see võib isegi vana olla. Monza äkki oli. Opel Monza, jah. Okay. On nendest vanadest. Ja Ascona äkki oli ka. Ascona ja Monza ja uutest ma arvan on kas Opel Astra. Või siis Opel GTC-d, nagu näiteks minu auto või siis sellest uuem põlvkond. Need on ka päris ägedad. Okei. Okay. Sa oled näinud siukest filmi nagu New Kids Turbo? Jaa, olen. Mulle meeldis see Opel. Ma ei mäleta enam, mis Opel seal oli. Kas see oli Manta? Manta. Ah, Mantand on ka ägedad, jah. Jaa, Manta on ka lahe.
Jee! Esimene ülesanne on tehtud või? Ja mis missioon on accomplished? Ja nüüd lähme järgmise ülesande juurde. Lähme. Ja vaatame, kuidas see siis õnnestub. Noh, see õnnestub hästi, aga vaatame, kuidas meil tuleb see välja siis. Ja ta tahtis just seda MyFitnessis teha. Jaa, sest et meil ei olnud kuskil mujal seda teha. Studiot ei hakkanud rentima ja, kuna selle tüübil on või noh, tüübil sõbral on MyFitness, siis mingi tutvus sees ja ta on ise ka vist treener seal, siis saame neid ruume kasutada. Vot. Edasi uute väljakutsete juurde. Täpselt. Miks on kaks kotti on? Sellepärast, et mul siin kotis on välk ja... Pauk. Jah, pauk. Välk ja pauk. Välk ja pauk ja need linad vaata, mis käed välgu ette. Aa. No vaata, mul on see fotokott. Nii väike, siia ei mahu mitte midagi. Nii, softbox. Saaks teha tavalise valgusega ka, aga ma tahaks nagu seda nagu... Pehmed valgust. Jah, midagi head. Võtame kogu atribuutika kaasa ja sätime üles, siis teeme pilti. Vits tüütu on küll käia niiviisi mingi miljoni asjaga. Aga mis ikka teed? Hea pilt nõuab ohvreid. Hea pilt nõuab ohvreid, jah. Nagu koorma ees jällega, no. Ah, see ka. Me tulime lõunakeskuse MyFitnessisse. Ma ei tea, et see isegi eksisteerib. Kunas me kohale jõuame? Jõuame kohale umbes 50 sammu pärast. Okei, okay, see on siin samas? See on siin samas, tõesti. 1, 2, 3, 4, 5. Tšau. Tšau. Nii, nüüd lähen pildistama. Kuule, mul on täna kaks kriisist tegijat kaadas. Me näeme korraks koos üles. Teil ju vahetus üles ei ole, nii? Nüüd sa näed ära, milline ma ei fit on sees ka. Aitäh. Vot. Treenis näeme. Treenis. Me peame jalanud siia, et me Oskar. Mina enda jalanust ära võtta kui ükskõik. Kui palju sa jalanud maksid? 10 eurot. Ei olnud. Ausalt, sepa tulud. Ma ei julge filmida väga jõusaalis. Savi. Siin on kõik on sellised Loodan, et meid ära ei vajutata seal. Kurat, poiss, mis sa filmid? Võtame kratist kinni. Pane see lukku nüüd. Siin ei lähe lukku, siin on... Ei lähe. Ei lähe või? Aa, siin on äkki seda kaarti vaja vaata. Mine kõik, kas on kaardiga või? Jopen, ma ütlen. Võtta äkki mingi Maxima kaart vaata. Siis vaatame, kas teetub. Okei. Okay. Kõige kallima kaart peab midagi. Ei lähe või? Võibolla pole raha peal. Aa. Fookusesse selle, vaata. Nii. Ja mina olen sinna taga udustatud. Me kahte varianti teeme nii, kus sina oled nagu hoiad käes. Ja teise, kus siis tunnistus on fookuses ja sa oled kuskil taga. Nii, teen midagi või? Teen midagi või istud. Okei, ja sul on endal nagu ise kontseptsiooni, kui on nagu parem. Sa tead nagu selles suhtes nagu paremini, jah? Aga samas nagu... Ma ei peaks nagu trenni tegema, vaata. Vaid see on nagu... See on seotud nagu millegi muuga, ma ei tea. Äkki puhkad lihtsalt nagu. We'll be right back.
Arvad, et prille ei ole, nii ma väga hästi ei näe. Arvad, et siin võis olla üks, mis sobib või? Arvad, et siin võis olla üks, mis sobib sulle või? Nendest või? Ma arvan küll, jah. Siis on olemas. Tänan kõiki. Aitäh sulle! Aitäh sulle! Sa saad kuulsaks, nii et ole või. Lähme nüüd McDonaldsisse. Tahad minna? Ei taha. Ma tahan jooksma minna. Ma nägin ennast peeglist ja ma pean minema ikkagi. Ela kui Eesti sõbrad. Ma panen kinni nüüd kaamera. Näeme järgmine kord teid. Like, share, subscribe. Ja olge tublid. Tšau!